Na igo abare inse y'emiaka eyio nigo bare inse y'amorokererio y'abaibori. Omwana bw'embe bagatebia omwana bw'eng'uko ng'a ee, aa, ee. Omwana bw'embe bakaboria omwana bw'eng'uko ng'a ee, aa, ee. Ng'ai omenyete ng'a rero, aa, ee. Buna barema ng'a ee, aa, ee. Omwana bw'eng'uko agatebia omwana bw'embeba ng'a ee, aa, ee. Nomenyete ng'a baito, aa, ee. Oche tunde baba ng'a ee, aa, ee. Teng'aki ritoke emoigwe, aa, ee. Omwanchwa omorigereria o Ndizi TV naende aba nabagaaka baikaransire ase egeturi ki'abagaaka gesarata nyene ase bakonugera amang'ana abo buya boikeranu bwansiranire. Igwa! Omokubiri o eta ntwakwanera igoro y'enyangi gari bogetutu maate, na rero ngokwanera tore igoro y'enyangi oyo, ko rero igo togotenena emanga igoro ensemo ya Nyamira, nonya togochia gokwanera amang'ana aya korwa rero. Enyangi etwayerora ng'a iga ebwate chintunda chinyinge gose chingencho chinyinge enchera yare gokorwa. Kwanyora bagetutu yaya mbabwate engencho ende etari ko etari koenda na eya yabogera komanya. Rero naende gochi koigwa ng'aki enyangi eye ya kare yarenge, atochakie gose abagaka aba batochakie korwa eria enkoro kegima, batorete eye gocha, batoikie gocha gocha, batotebie amang'ana ki are gokorwa oro. Na amang'ana aya tari etokogotebia igo aye oria omorigereria, ng'a oyaigwe bosa igo. Amang'ana aya okoyaigwa ayio namachiiko aria arenge abwo kare atari kobwatigwa bono. Igwa, onye tori ang'e nase etibi yao rituko ria rero, mwanche omorigereria onde ase etibi. Igora esimi yao, kora egento gekorokwa search ase egesongo, ase omonwa bw'egetabu. Ekero ogosearch, rika erieta Ndisi TV News Digital. Gwasoire gotorigereria goetera omotandao o kijamii okorokwa Facebook. Gokogenda ensemo ende aye omwanche omorigereria, YouTube, igo nere ogokora search orike Ndisi TV News okirerie amachongo tosa komenta rieta rinde. Gokogenda ase ewebsite yaito nabo ekero totaete kwegokia emitandao eye nere tokogotebia ya kijamii igo okoibata www.ndisitv.net Igo gwatobwatire, osoe kwegokia, ogokia enkoro yao, na gwesemia mono igoro ye chinyangi chiria chia kare, na amachiko arenge oo, na naki engaki y'amachiko ayio ataiyo, ngaki chinyangi chiabunekire ang'ani, naki torache gochigora. Bono iga iga nimbwate omogaka omonene iga iga ngochia gotebia amarieta aye, naende nimbwate omoisia bwe chintere nyabioge gochia kobatebia erieta riabo. Nere iga are iga naki, anyakobwatigwa ebirandi, na keria nere agotoka amanyete, nere asete. Tochaya monto, ng'a batebete naki, Moisia kaesabire amaboko aye buya iga, naende are monto omong'aini mokanyeku, nabo agoikaransa namaboko aragere. Igwa, bono iga twakorekire gochia koigwa tore kegima ande kwa ime igoro y'enyangi ya kare. Bono tiga omogaka ore iga iga akwane erieta ere bweka. Naende ekero aintroducire akorire, na omomura ore aya egesege kabisa nyabioge, nere akwane amarieta, tomanye gokundama eng'ana eye. Karibu sana mwana. Ee, buna mwanaigure, inche nomogaka engare korokwa ng'a bagende omonto omonguru, oyo okebagende omonto omonguru, inche nomogetutu. Naende timbwati maria marieta abere ng'a kebagende omonto omonguru rioka buna sota. Igo nkorwa kebagende omonto omonguru, monguru omonto bwa atambo, atambo omonto o manwa, manwa omonto o nyakundi. Bono nabo nkoratigere iga inche na omogetutu, omogetutu enda y'enchogu. Ee, nabo amarieta ane are. Mbuya mono sana omogaka toigure monguru monguru mointo ng'o buna ateba mointo nyakundi Bwatamu. mointo bwatamu mbuya mono sana tiga toraigwe moino igaa. Mbura narae egesege bori ntoroche ng'a nere bono ekero tochi gokwanera enywomo, nabo oranyore taranyuoma, maybe igo bono twamoikaransirie ebiteni biria bia okomosemia, torore naki agochi konyuoma. Totebi ng'a amarieta ago omomura oyo. Mbuya mono kegima. Ase amarieta nigo nkorokwa Bonface Isaboke o Nyamweya. Nyamweya noyo o Kenansi o Keraro, na Kenansi o Keraro noyo o Joseph Mosaremo, na Joseph Mosaremo noyo Nyakeri. Nainche tiga ndatigere agwo, nainche nomogetutu. Mbuya mono sana. Aye omwanche omorigereria bono iga nari twakunamire eng'ana eria, tiga tochie koa omogaka ngochia komoaka monguru ribaga, aratotebie enyangi ya kare ng'aki yare gokorwa, naende korwa ororo tochie korina naki mbwansu ki bwarengeo, mboitongo ki bwarengeo, masikani ki arengeo, mwaka monguru ribaga eri nagure inse y'amagoro a omogaka, Tebia omogusii omino okorigerereti, enyangi ya kare naki yare, naende obuya bwaye mborobio. Karibu sana omogaka. Ee, mochokoro buna mwaboria iga, ritang'ani nabo nkorateba ng'a mbuya mono, twegerie bana baito nyangi chia kare buna chianarenge. Enyangi nare gochi koira ribaga ere ere onye kwanera enyangi enyinge, korende na enyangi tokoroka ng'a Enyangi y'enywomo. Nere oyio bono kwaboria mochokoro? Nere eyio enyangi y'enywomo. Ee, enyangi Ero. y'enywomo. Bono buna yarenge kare, Ehe. iga ere ng'a momura ki gwatoka enka eye, abaibori nabo bakorigereria ng'a yaya, momura oyo gose oisaneire okoreta monto. Bono momura Okwanyora ng'a oisaneire gokora okonya kobura-bura igo chinguru echi chia bomura, inde barora ng'a yaya, omomura oyo oisaneire arete monto. Bono kabarorire ng'a oisaneire, momura oyo tari koborigwa, yaya, iga agocha gotebigwa ekero amang'ana abangirwe, achokirwe buya iga, naki achokwa? Bono mogakanyane karora ng'a omomura oyo oisaneire koreta abe banto, iga akorigia omosani oye, oyio okorokwa rende esigani, achie komorigeria omwana oye omokungu. Kare intwe nabo ekegusii boronge, nabo tware komoroka omokungu, arigerigwe omokungu, tari yaya mwateba ng'a arigerigwe esweetheart, yaya, Omokungu. omokungu. Nonya ekero okorigereria korwa atamoka atongerwa agwa, gose akoreterwa otebe ng'a oyo narokwe omokungu. Tari sweetheart. Tari sweetheart. Bono bono tari ayio nabwate tiga ng'ende buna omoche koramboria ekegusii boronge. Ehe. Bono sigani rende koyatomwa yagenda yaeta igo yanyora ng'a moiseke nare mochigete. Moiseke oyo koyanyora ng'a nare mochigete. Tari ng'a agakomonyoka bosa igo ase engencho are ng'a omoiseke naro. Oragende egetambokero gi'okomanya ng'a Inee, moiseke oyo, baibori baye mbarabi? Ororeri rwabo naki rore? Ororeria oro rwabo ndwarenge rwandoswa rwa nkoba, ororeria ndore rore ne Kai, chindoswa. amang'ana naro abwo omonguru gwachakire kobeka amakong'u. Ee. Igo ekero ororeria rokobwatigwa ase omoiseke, gwatebire egento egekong'u abwo ng'a ndwarenge rwarusia rwa nkoba. Intwe Ee. omonto aratake oba rero bono omogusii baito bare nonye ng'umbu. Ee. Ekero ogokwana egento ekio, netakeire gwakiera ake gwakeigora, nario omogusii oria orere aramanye, Eke nabwo tokonya kobua naki irana nka tomanye ekegusii. Bono nonya bono ng'a rwankoba, nigo nare gokwanera gose moigwe morochi ekegori kiaino nkekaake, Ee. gotware goteba ng'a ndwe amache, Roreri rwa amache. Roreri rwa amache. Ehe. Engencho ende, ntobwate ororeri okonyora ng'a chinkoba chinarete goaka oo. Abanto aba ororeri rwabo rogwakwa chinkoba. Bono gokwanyora ng'a ndoreri rwa nkoba, nonya omoiseke orenge oo, igo ogotiga. Aa ndwa Aba nabanyamuma. Ee, aa ndwa ng'iti. Bono naende egento kende kware ko korabaraba, okemanye nkeri ng'a inee, banto aba. Mbaria bagoteba ng'a yaya ntwebarote erusiko, Engencho ende bache korokwa ebarote erusiko, na abarogi. Nogosoka kabere. Ee. Kwebarote erusiko. Gokonyora mbarogi, naro kwakora iga, gwatama koigwa omochie oyio. Ehe. Ndoche chisigani chiamate. Ee. Roreria oro, na abachiutia chi abaibi, Naro gokonyora mbaibi, oyo ogotoma kare mogisangio oo are muya, naro nabo ogotama. Aandwa ng'iti, gwatama rende. Bono bono bache korwa buna mwana mboria, omogano oyo bw'enyuomo eye nomotambe. Bono gokogenda gokonyora ng'a mbari gosoka isiko, mbari baria bakwebaruta erusi korende nkoba nchiyo, Mbari baibi, bono okoira naende egetambo kero kende riria amari agasimekirwe kare, gwagenda igo ng'ora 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 buna oyo ogoeta, orore ng'a omoiseke oyo nare na ngokoro, ngokoro igo gose iko yaye orabore ng'a nekegokoro eke. Ere chinguru. Ee nare na nguru nkorema are nkorema are, nare na ngokoro. Nare na ngokoro, ee. Namanyete gosia, riria tingomaete nchiakabeire, na orogena rwakabeire nensio. Gwekora buna omonto moriri igo okonya goeta, buna otagete omanye kende, kwanyora ng'a yaya omosubati oyo ngosia are, namaete gosia, namaete kogesa, namanyete koora, namaete gosonga obori. Mokonyora ng'a yaya mosubati oyo ebi bionsi nare nabio, tari kieni kware korigereria. Yaya. Oria omobweneire omokungu oranyuomwe, namang'ana ayio kware korigereria. Bono tiga ndakobwata mono, omogaka omonguru otarachia kogendereria. Aiga omomura oyo bono orichia koba omonywomi, okonywomerigwa omokungu oyo, amang'ana aya onsi pi gochia konya korigereria ng'a nakare chingokoro, namaete gosonga obori kiang'o, omomura oyo nere okorua amasarti oyio ng'a genda morore gose ebi naimanyete gose ere tamaeti kende. Yaya, bono riria kare bamura mbarenge namasikani, eki omoibori amotebirie, naki akobwatia. Bono omomura oyo tamaeti kende, tiga ngotebi moche korong'a ng'ai omomura oyo agocha gokemanyera. Ee, bono kabwatire mang'ana aya, anyorire ng'a yaya mochando toiyo aa, monto oyo nabwenerete, bono nario akogenda aumere ise omo ise omoiseke, amotebi ng'a yawe eri buna nacha aa, ninde naing'ana. Omwerero rende egiacha, omotebia ng'a yaya nindoche omwana nara, igo nachire korigia gochegera. Oyo nise omomura gose nesigani? Esigani. Ehe, ise momura taraoroka. Ise momura yaya. Ehe. Bono, esigani bono bakwana, bakwana na na ise omoiseke, mobora-bori ng'a yaya bono oyo Ogotoma, ase nkiabete ng'a omotomwa ndogomare, nare na nibo, gose mang'ana gwacha iga, omoeresa yaya, bimori mbiro. Mbare koboria ng'a irenga, nkaigwa ng'a bimori mbiro, igo omochie oyio nobwate. Oyo bono ise omoiseke nere esigani eye buna yatomwa, nkoira are obosani atware obosani ng'a nere amotebi ng'a ki aaria ase atomwa korwa mochie oyio omuya, nere omoerere ng'a yaya omochie oyio nomuya ore. Bono sigani koyairana ase oyo omotomete ise omoiseke, nario akomotebi ng'a yaya mogisangio, Aa, buna gwantomete, aya nanyora ng'a ase aria mbwerire, renge gose bono yarora aka ng'a noboringo okare kogotebia. Mbwerire igo Abwo nere ase ayio nagiya. Nagiya mbwerire. Ee, ase ayio nagiya. Ehe. Moiseke oyio namonyora, nomuya. Bono oigwete obuya tari kende, amang'ana aria naeresa. Chinguru. Ee, basi, bono akairaneria bono mang'ana, sigani koyairaneria mang'ana gocha ase ise omomura. Nario omomura akorangerigwa, Tebiwa ng'a aye nyamweya, buna twarorire iga, kwabeire omonto omonene, na inche ninyigwete enyore gacha okore aa nki kara karang'enye, goika karantindeke rende nimanyete ng'a nogotindeka momanyete, orabue ng'a okoenia obue ng'a mbirogo okoenia. Bono, otebe rende ng'a nintakeire enyore gacha okorwa, naende omochokoro rende gose gakorwa asore. Bono nakorigeire monto, chimori echi nintagete chirwa, mwana oyo tare koira gokong'ia bigoti ng'a yaya tata, naki ogochia kondigeria, ekiagera kare tari mwana orenge gochia korigia. Omonto nare ororo okorigeretie omogaka monguru ase ndisiti, Oikire ase ogoteba ng'a chimori nchiro. Inee! Nekeene ki ere omonto naro orakebwate? Naki inki gekogera abanto bakoruera chiombe, na abakoro baikaranse batebire omogaka omonguru otebire ng'a nechimori chiarekwe? Nekeene ng'a nechimori chiarekwe gose emori emineti nechiombe? Ee. Kera omonto nabo agokebwatera abwo igo, ere amanye naki chimori chigoteba amang'ana ayio aya gore oria orakebeke iga abwo ake akeigwe buya Bono. buya okoigereretie. Mori Igo omonto gateba ng'a mori nchire oo, echi ne chiombe, igo naende teri amo? Yaya. Bono naki eke nare kogotebia ng'a bono naye ogochia gwantebia ng'a eminetie yaya inki engencho kominia eki na eki mwaroka ekeruri. Bono bono noyo gatebiwu ng'a yaya mori yaranchire nka reta monto, mwana oyo tari ko koenoria ise. Buna ise amotebia, buna amasikani akabeire, omwana oyio nabo akoigwa ng'a omotebi tata, buna kwarorire, teri bobe mbuya ere. Naende roche rende omwana oyo nere, konyora barorire ng'a omwana oyo namaene oisanire. Omwana oyo naende oisanire gokonyora ng'a nonye emeni meni iga iga igo, nabo okora ng'a ne chimeni agotinga. Buna bono kegusii ngekong'u timbasi gokwana ntokoni bana bare gotebia ng'a yaya omonto oyo kabeire ng'a omwenire moretere omonto amokanye. Anga nakwana amange gochia abwo korende bono gose nabagusii tore moretere omonto akore gento ki? Amokanye. Amokanye enguru. Bono rende omwana oyo gaitabire nere. Mbora naende esigani nabo ekoirani gochia aria ng'a gochisoba omoiseke, ng'a yaya, amang'ana buna nachete iga atari tari cheche nacha, bono omwana ontomete nere twaigwananire bwanchire. Bono igaa gancha bono, mbora naende nkogenda tore egetambokero gia kabere. Eki negetambo kere egetang'ani. Egetambo kere eke gia kabere, bono esigani nero egocha bakwane na ise omoiseke, batebanie abae ng'a bono ing'aki, teba ng'a yaya ere eriboti inche montomere eriboti ng'a indi bono tokogenda egetambo kero gia kabere gekorokwa ng'a Ekerorano. Igo ntoraige komana. Yaya. Ekerorano. Komana ng'aki okomana abanto batamanyaini. Gose rikari naye buu ng'a bagocha rioka mwacha goteba ng'a ndio huyo kamata. Yaya. Eyio nekururo yarenge. Bono tore obokoboria obokoboria bwa kare. Ehe. Enyangi eria ya kare rende. Bono iga rende inde rituko ri'abangwa riria rikorokwa ekerorano. Bono rituko eri ri'ekerorano, mboro rende sobo omoiseke nemanyigwe ng'a ituko gete, na abamura mbamanyigwe ng'a mwancheirwe bono mochiche gento ki eke? Mochiche kerorano. Rituko eri ri'ekerorano koriaika, Mbora naende omonto okobakoba rende nesigara, yaika abana abaiseke mbakeariganetie. Aa, esigani eye nero koyaika, mbora yasumeire omoiseke oria ya yamosumeire ng'a enyarebe, bobisi iga akomoitera eriso. Abaiseke aba. Gogoita riso tari bono bwasa. Yaya. Ng'a ng'a amekua Eh, amekuchia chi. rochi rende- Gocha arenge okoruka. Rochi nende natagete ko obosani yabwate chinsemo chionsi. Omoiseke oyo ogochi korigereria okonyora ng'a yaya momura oyo tamochi riso, okonyora abaiseke bachakire koabusa ekeore. Igo Igo bamwangire. Igo bamwangire. Oyo bwanchire ng'aki bagokora? Bono oyo omwanchire mbari koabusa keoreri, bagocha igo ba basoa nyomba, kiagera bono namo namworokiwu korwa isiko. Basoa nyomba, rikare soda nchiana rende, gento kiarenge oo, na ebusa. Nerongori ekenungu. Omanyete ekenungu yare gose orabue nenungu? Yare rinungu neri einekire. Einekire yare kobekwa esurancha. Ero, ero. Bono nero bare koroka ekenungu. Omosubati oyo bono ogotaa erongori eria gose ebusa eria ogotaa omoereri, omosibia, gakomosibia gakobwata Bono oboko torochi bwachakire koba, bono igo omwanchire. Bono kamwancha iga abwo, kobarorana, iga ere ng'a baba ororo igo baba, barwa bakora gento ki eke, obogeni bwaera, bairana sobo. Aa tibarenge korara, yaya. Okorara nekero kio. Onye bakaruete are mbache baike, gose bono nyuomo ya kare mbare gochia are mono. Bono eya kare rende gose. Nekeng'umbu nekeng'umbu, nensoko nensoko. Riche enyomba mokonyuomerana, ekoba onye nomogetu, onye nomototebe nomotabori, nomwabene. Bono abwo neba igo enyomba buna eyio neye, nabo mokonyuomerana. Omotabori nomotabori batarenge konyuomerana. Bono kobaigwana. Bono omogaka tiga tarakobwata mono. Ee. Aiga ekere igo obogeni mbore bwakorirwe aa, bachiire basoigwe nyomba. Mbinto ki biare gokorwa nyomba? Ngotera bare, nkoragera bare, inki kiare gokorwa bamanye kogenda? Tibare kogenda basoa nyomba basoka bagenda, karatwerera ng'o matera nare bagote ekegeni ekegeni eke ng'aki kiaye kororekana, toange ebicha Aa, bono matera tanarenge ororo. Engaki y'amatero ngochie toro. Aya. Ee, engaki y'ogotera ngochie toro, aa nkware go kiarenge kerorano, timwarenge koyarigani korwa aria moche na namakano, ekiagera toramanye gose nkwanchwa ogochia. Oya. Oraserigwe rende naki? Tokwerera okarua. Naye momura kware amo na gokwana amang'ana. Eh. Epange ng'ora igo, chinsa nchire ngokorusia egekao ng'ora igo, Ogende mpaka aria, ondetere obokano ase obotero ase amatera agochia goikerwa, naye ondetere obokano obwo kabe kabe tayari. Na omomura kare bagateba ng'a arenge koigwera inse, nabo bateba, Genderera bono omogaka. Bono iga nkegeni geke igo, na nyama chitarenge ororo rende, ng'a bono ngocha bakare banyenyerwe. Gokonyenyerwa otararwa, eyang'o okonyenyerwa. Aa bono chindagera chiane arenge oo, okwanyora nsaga chiyekire igo, chibekire na mwongo, eh, naye risosa. Bono chindagera echi bono eri nario ogeni riogokumia, bono rende mwagenigwa na rongori mwaegwa na kabusa mwaegwa, chinsa chigoika mwakora gento ki eke? Mwairana seino, mwanchanire. Eyio bono nebita egetambokero gia kabere. Tiga toche bono egetambokero kia gatato. Egetambokero eke kia gatato bono. Omwaka nyuma otaragenda egetambokero gia gatato, nare korakoboria aba bono bamwanchire, osoire nyomba. Naende inki kende kiare gokorwa abwo ekero bamwanchire? Naende ekero bagochi baria bakogenda sobo, ebare goko bakomokoba eh, bagaka bande ngokwana barenge na bamura aba, gose na bamura boka bare komonana na abaiseke baria, bamotebia ng'a noyo na esigari boka, inki kiare koba mpaka barwa bagenda. Bono kegeni eke, kegeni eke giakerorano, bagaka tibare koboa, oyore koboa na esigani. Nekegori eke egeke rende bagaka tibarenge koba oo, ase abagaka bagocha kobera ororo. Ninche ngoteebie, gose nimbateebie, Aa bono mbore ekerorano eke obogeni obo bwabeire, nakwo bwaba bwaerire bono abamura nkoirana bare chinka chiabo, tibari kobakoba gochia are. Ake igo bakobasukia korwa mochie, babateebie ng'a ika buya. Nabo bateba, Tigara buya rende monywe mache maya, naende ankio rinde. Bono kobairanire aa, bairana ase obomomura, engaki yaikera naende bono aa, kobanchana mbora rende esigani, naende mbakwane na ise omomura, bakwane na ise omoiseke, bono engaki y'ekemano eike. Mbora nkwaboria okomana, bono engaki y'ekemano ekore gento ki eke? Eike. Engaki y'ekemano eike. Engaki eye ya kemano koyaikire, oyo nabo akorete eriboti ng'a bono ituko gete, Ise omomo ise omo ise omoiseke ngocha are bono sobo omomura, arete bagisangi baye, bache korora rende ng'a esigani eye yanatometwe mbomaene yarenge, na amaene buna natebete ng'a bimori mbire oo, nchire oo, bono nabarabwo bachikwe rende bachiche, bachiche sobo ng'o? Sobo omomura. Sobo sobo omomura. Aa bono tari bamura bagocha korwa sobo omoiseke, na abagaaka bacha rende korora chiombe, kobachiche igaa, mbora bagocha engaki ya mogoroba. Bono omwanche omorigereria o Ndizi TV, tiga ndabwate omogaka omonwa ake, ekiagera netakire togende nonye ebreak ake ko. Engaki nere oro obosariru bware koba abwo kare, ekero omonto akunamire enyangi buna eyio omwabere gotuma omura ng'aki akobangwa gocha gocha nomoiseke korwa moino, engento nkere kiare koba gati kiareta obororo. Rinde kero kende abakurumi barwane baira chiombe chiria. Abanto mbagasarire mpaka barera, mpaka batera, Buna bono mbagateebie naki, Echiachire, baba, echiachire chimori chi'omogesi, mbeni naigure, boni naigure, mbeni morogoba. Echiachire, baba, echiachire, baba, echiachire chimori chi'omogesi, mbeni twaigure, mbeni twaigure, mbeni moyo. Igo bono tikeri tokoenda ebreak, tokoirana, naende omogaka ngokuna mare, abwatire aria agende gochia motwe. Eye Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Omwana bw'embe bagatebia omwana bw'eng'uko ng'a ee, aa, ee. Omwana bw'embe bakaboria omwana bw'eng'uko ng'a ee, aa, ee. Ng'ai omenyete ng'a rero, aa, ee. Buna barema ng'a ee, aa, ee. Omwana bw'eng'uko agatebia omwana bw'eng'uko. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Ng'aki ogosoma buya iga. Onyabeire kwanyabeire. Okokwabera nakwaberete kare. Lakini eh ngana kwende town bono ngana Nyaboke, Master arakari. Yaani namorigereria korwa nagachagete korigia omwana, yaani narigirie omwana oyo one nyabeta, yaani narigirie mpaka anyigwete ng'a nagoyanire, gaki. Kiremete abaiseke engaki nere egoika yaani okoigwa yaani me mino neba state house tekobwenereti. Estage? Eh. Achire. Agotigire. Otherwise gwansokirie. Erieta riane nomwalimu Obinna Nyambane korwa ensemo y'egekoro giaito, oyomo bw'abanchu ba DCTV bakorigereria naende bakomentera amang'ana ase egekoro giaito. Onkobaganeria omoyega omuya, omoyega omuya, morende abana baito buya, naende bairane esukuru buya, naende mogache kera egento buya, erinde togochaka omwaka oyio omoyia, onye ntwariete Kerisimasi ekiya. I wish you all the best, season's greetings, Omwalimu Obinna Nyambane. Omwana bw'embe bagatebia omwana bw'eng'uko ng'a ee, aa, ee. Omwana bw'embe bakaboria omwana bw'eng'uko ng'a ee, aa, ee. Ng'ai omenyete ng'a rero, aa, ee. buna barema ng'a ee, ah, ee. Omwana bw'eng'uko agatebia omwana Echiachiire, baba, echiachiire chimori chi'omogesi, Beni naigure, Beni naigure, Beni morogoba. Echiachiire, baba, echiachiire, baba, echiachiire chimori chi'omogesi, Beni naigure, Beni naigure, Beni morogoba. Chiye, baba, chiachiire, baba, echiachiire chimori chi'omogesi, Beni naigure, Beni naigure, Beni morogoba. Aye omorigereria o DCTV, buna tokona gokwerera iga, obo nobokano. Obokano obo mbwagatumekire engaki chinyang'i chiare koba. Ekero okoborigereria ebicha nabo bokororekana engencho ekamuna eye. Nabo bore engencho eye. Iga iga ntobwate ebitonto bibekire oo, na bigo ekero ogokuna egetonto eke naki gekonyegera kiamanya gosokia eriogi. Ase okoborigereria obokano obo omorigereria o DCTV nabo bochongire iga, eye iga ekonuye magega oo nomotembe ore gochongwa orosigwa omanye gotubwa riiyo omanye korosia ase esauti echi korwa ase egesongo bakoroka erisoneta. Gokorigereria igoro aiga, aiga ne chi tuning knob, yaani ase obokano bokobekerwa etune yaye. Ebinto ebi bionsi okobirigereria ebikoba nane, eyemo, ibere, isato, inye, isano, isano emo, isano ibere, isano na isato. Ase ekegusii ng'aki oratobarere chi chi eyemo mpaka isano na isato mwaka mongo. Kobarenge eyio. Bono inche nabare ekegusii kiane ng'a eyemo, ibere, isato, nabo oranyore ekare bare koroka ekegusii kabisa giokobara eyemo okogenda kogenda amarieta amang'ao. Yaya, kobara bokano mbwabwate amarieta amao, nabo igo yarenge eyemo, ibere, isato, egento kiabwate kobara amarieta amao nemetienyi. Emetienyi, haya, aye oria ondigeretie, obokano obo bogotwara Chinge chia chirosire nemenyiki isano na isato, nakwo goteba eyemo, ibere, isato, inye, isano, isano emo, isano ibere, na isano isato. Igo gose konyora kore ense eyio asore, barosetie obokano bobwate chinga chitari isano na isato obotari bokano. Tiga torabobeka kando, tomanye korwa ororo, Monguru agenderere gotoerera ng'aki bono enyangi eye, enyangi eye y'omogaka. Bono twasukire eratwe ende, timanyeti gose nase ogotoira ase ase okomana chiombe. Bono tirare nkwerane ribaga eri. Ko otarachia gokwana, momura, ng'aki oigwete esemi ngosoa ere, gose iga egwetera oko yasokera oko. Mbuya mono mwaka oyo tosemirie amang'ana amaya bori, nonye naki rende chimbwa chi'omogusii chiare koigekwa Mono naki okonyara gotegerera ekero ogochia koba abanto, naki ogotegerera ase abagaka buna abaria rende banyara gokoa chisemi, ekiagera ekegori giaito eke abange nigo bakogenda aria mbari korigereria nonya nyomba ki etari konywa mbari korigereria nonya amang'ana buna aya atotebie ng'a gose omonto oyo nkoibara oroteru isiko, nayanga buna aya. Bono nkagerete obo na obosemia obonene. Ekiagera namechwe nateba nonya ne chindagera naki erongori eria yare korokwa. Ekenungu. Ekenungu. Yare kobekwa esuranji. Esuranji. Tatiga esuranji eye ekerokio, nabo nare gocha kobeka naende magoko aiga ng'are magoko aiga ng'aki omogaka. Monto ogocha komanya esuranji ange etoki, nabo ere egasi ekong'u. Otare gototogorera abwo omo omorigereria atebe ng'a esuranji eye enge entuki, na esukari, na omosie osunyuntire, gaki omogaka twagure amagoko ao otoerere ng'aki esuranji ange etoki. Bono bache korwa buna mwana boria, esurancha nomote, naende twarenge rinani, anga nabaorokia omote oyio. Naende omote oyio norenge na ngencho, bagaka baria ba kare bare kobekerwa erongori, esurancha yabekwa erongori eye. Einekire, gose etobekire. Bono bagakabaria nonye nekwerende obonyamasi bwabo obwarenge gokong'a. Naki mokoroka ekerumbasi obonyamasi? Immunity. Eyio mware gose ne chimineti. Bono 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 chimineti echi bacha okorwa, bagakabaria kobabekerwe igo. Na mete ende yanarenge ontoche koyagenderera gokwana, abagaaka baria nonya nkarure gesarate, atebire ng'a yaya genda rabia mogondo, iga agotobokia mara ikomi na kabere. Igo moigwete yaya? Ensemo ya okorabia. Ee. Mogondo eria otomirwe gose eh, genda orabie. Igo agotabokia chintunda Amateng'o ikomi na abere. Ehe. Aka gakogenda ng'a gatabokia ing'a chintunda isano na emo, aka bono kagosekererwa kamanywa ng'a obonyamasi bwaye bwakora egento ki? Mboiyo. Mboiyo. Tari biebo. Tari biebo. Aka nkari nteme. Bono bono aka bachika bateba ng'a yaya ragera. Kanywa mbachika. Toigwete ng'a naye gwachiete korabia, nabo gwatiga ritang'wa rigima. Bono tari ayio twabwate, ko ase eng'encho mwaboria, onye esuranti eyio inyekare ande maata, nimbaorokie. Naende mbatebie engencho, na mete eye yarenge oo yare koburukanigwa esuranti eyio, nde yakong'ia abagaaka. Bono tiga ng'irane ase tware, mbora twachire bono engaki y'ekemambia, aba ng'a nabwo iso omoiseke, oretire abagisangi baye sobo omomura, igo bagachire mogoroba, barara, kobarara, mambia bogokia. Batarari kende, ekiagera tari ndagera bachiete oo, bairugetie. Kobairugetie, baorokigwa chiombe. Omogaka omonguru ase nare gwakunire abwo, oranyore omorigereria oito nare ororo okumia ng'a kai, ndoche naende ngochia barenge barerwa barara, ng'ai gose emeito bakarareire ekiagera nabo oranyore eito gose okorara okwo nkwarenge oo, gose na egeso yare, lakini ase eng'encho bwaba ki ero, yaba ng'a ng'a ebakorara. Nararorire bigeni binde korwa magega abanto kibachire, mbararetie bagesa bakore ekegeni gwakebate ng'a ekegeni na egiokorara, igo okorara nkwarenge obokene. Bono okwaboria ng'a Emeito gose ndero yachete? Mareti. Okwarerwa nkwareo barara. Bono kare rende gose na amao, gose chiombe chiakarenge, bono ri amao kare igo bokobeka abwo ero, mwaruta nse abwo mwarara. Mang'ana ng'a motenge bokie etengo ninche mbatebie ase goikera gotengwa. Bono igaa kemano tengo teiyo, igo riyo riare kobekwa, mwaragera igo, ase okorosera, konyora na eke nonye na ekemwaro kamareti konyora nkeraba, na eriyo riko rikwarwa inse abwo, erinde mwakora ki? Mwerambora oo. Bono kobwaki, mwaikigwe mwairwe getii, naende monto gotagete ng'a amaene omomura oo notagete arete monto, gento keria kiarenge kare ng'a ng'ombe intwe kare ng'ombe nchiare kobiswa, nchiombe igo okoreta getii buna ching'ana, naende oyo ise omomura. I mean iso iso omoiseke, bono getii igaa aye okomoruta ring'a riicho nario erio, keri mwaratebire ng'a echi ngokoa nching'ana gete. Aa bono komwaigwana ng'a echi ngokoa nching'ana gete, aa bono nere ogochora, amakongo nabo akoenia, otebe eye tindi koira, ochore echia echianchire. Na nonye eng'ombe yarenge na moria egokamwa, moria eyio teri kobarwa ng'a ibere, eyio nero tware koroka omobiaro. Iga ekogenda ne chimori pi. Ekogenda oyio na omobiaro. Eng'ombe onye yarenge na mbegu, eteri kobarwa ng'a oyio eyio ng'a nomobiaro, basi chiairwa koba naende mbari koira erio kegima, yaya nabo bagochitiga. Ekero bachitiga oo, kobachiancha bancherana ng'a eye na eye na eye, naende gochiakea nkoigwa mwarenge ng'a sira ng'ina moiseke. Koyabasira, naro norache orabwati kagocha konyenyora. Naki abagusii batebete ng'aki, Gose sira ng'ira moiseke. Bono kobaigwana rende, Chiombe echi rende bachianchire, bairana nyomba, baroserigwa endagera, baria, baimoka bakora gento ki eke? Bagenda. Inki batairera chiombe echi? Yaya, mbari koira eria kegima, netakeire ng'a nabagaka bagaa basobe omomura, na abasae bake igo bakobe chiombe nabarabwo bachie komanya sobo ng'o? Sobo omoiseke. Igo chiare gokobwa tari chiare gocha chioigwa na bamura ba sobo omosubati. Yaya eke nekegori kia bono. Nyuomo ne neonchoreretie. Aa bono chiombe engaki yaika chiairwa. Chiakobwa bono. Chiakobwa. Naende matuko aba make. Ise omomura, maete ise omomura mbora taragenda ase obomoiseke. Ise omomura nere ocha ochikwa. Igo chiachire bono. Bono chiombe chiachire. Ise omomura nere ocha ochikwa boko botaraba, ogenda mpaka ase obomoiseke, bachia gokwanera Eng'ombe nere tokoroka ng'a eng'ombe ye riberera. Kai tata, eng'ombe ye riberera. Eng'ombe ye riberera nekare. DCTV, obwansu bwa omogusii, igwa naende twaikire ase eng'ombe ye riberera ekare. Bono nkumeti ng'a gwa, ne ey'obokendu ere gose nekare anyway, eragenderere ango omogaka. Bono ise omoiseke oiranere abagisangi baye babere batato. Amini ise omomura, bagenda mpaka sobo omoiseke, naende bachia gokwana na ise omoiseke igoro y'eng'ombe, eng'ombe eyio eriberera. Naende bakwana nembori ya ng'ina koro, nembori y'omosubati, ebiro bimagega bigocha. Lakini yakwanerwe engaki eyio. Engaki eyio nere bagenda achie komanya ng'a okorera narari. Na korera ning'o. Na korera ing'o. Kogaa namoroche, bono natagete amanye korera mokungu. Bono kwanya tari kegori eke kiarera abakungu mokare bakare komana. Bono nere ogenda ochie komanya korera mokungu. Kobaika ororo, bakwanera rende igoro y'embori ya ng'ina kore omoiseke, na mosubati omonene omwabo omoiseke. Bakwana neng'ombe igoro y'eng'ombe ye riberera. Aa, kobakora baiyana rende baigwana. Tagocha airane rende? Bono ise ase omomura oiranire korwa sobo omoiseke. Aa bono aya kabeire, nechaikere engaki tokoroka engaki ye ring'uria. Kai, chistep echi yaani chintunda echi nchiri chinyinge kai? Mang'ana anywe omotai bono ere aere. Aa monto ikoganyerera iga mpaka gwa, naende ring'uri. Engaki ya ng'uria. Ring'uri bono ng'aki inki eke kere korokwa ring'uri? Bono engaki ya ng'uria, tiga mbe yande nyanacherere, kontoche toyagenderere, aa bono engaki ya ing'uria, aa oboko bwagenda oboko bwakorirwe, oboko kobwakorwa, abamura rende bagenda batenga sobo omoiseke. Aro bono obokano ngokunu bore igaa, batenga igo batenga, batenga bwaki. Onyore gotera konde oratukunerie gose nini bare gotenga komo igo. Yaya tinarenge moteri. Otukunerie aye nonya mbobe igo. Tinare Ekiagera naki okenyori naki eye melody eyio nere eyio. Tinarenge moteri, bono tintageti ndimore, aye nogocha, gwakaigure konde. Gose amatera naye gwatebire nakabeire oo, Oratokunera. oratokunera rende naki ng'aki gose bare gotera, entaburu tabare goaka. Bono aye kara Genderera. ayio tiga ng'enderere eki manyete. Bono aa bono bamura kobagenda rende batenga, bakabwakia, kobwakire igaa naende omoiseke ore ebisa. Bono rende koyarenge boko, na ng'ombe chiarurwe, mwachire bono motagete gochia koyia omoiseke. Omoiseke naende oika bwebisa, naende mwamorigia, Mwamorigia igo, mwacha konyora ng'a ng'ai naende aiga ebisa gochia, mwachaka nonya na ebinto gosaria. Kai, naende? Ee. Inki mokoboria ebinto? Komwakana, naende nki omoiseke ebisera? Aa, nonya embori etokoba mokonyenya mori, bacha kora ng'a yaya abanto aba. Yabeire bobe tiga tokorete. Ngosari bare ngosari bare binto. Baretere omoiseke obo. Morete ase arenge aa akore gento ki eke. Riria ring'uria. Eh, yaya, ring'uri ngocha ndo mochokoro, takonacha rioso yaa. Natigire. Eh, bono aiga, omoiseke oyo ekero aretwa. Taretiri rende bono abwakire egekobo nkeri koba, kobu rende oike gose obe omosacha oche bwoye. Amatuko aera ase obe omosacha omoiseke oyo aroo, oo amatuko arenga amatuko abere, naende oirane ase obo. Kai. Akairana sobo, bono ano engaki ye ring'uria, ng'ina omomura, na bang'ina bande korwa sobo omomura, bagenda sobo omoiseke, babutana barabwo bamosiba. Aa ngaki ya ing'uria, abang'ina aba ba sobo omoiseke, Na basobo omomura bachaka kwegeria bono oyo obeire omonto omonene, bamwegeria ng'a naki Amachiko. ng'aki agochi gosika Igo nakwo ogoteba nengaki yogochi komoa amachiko. Ee, bachia komo komosomia, komwegeria, bono obeire omonto omonene, orure bwana, obeire omokungu omonto, ng'aki agochi gosika omosacha oye. Bono aa naro nobotuko obogima, bamosomi igo, naende ko kobakorwa ororo, bamotiga oo. Kai tata, naende bamotiga oo. Eeh, Buna atuma asinini, aa gakora amatuko atato ariria akobetwe ase eng'encho kwamboria ring'uri, oyo narakwere ase ring'uri. Aa bono obokima ngotomwa bore gocha korwa sobo omoiseke, bokorwa gwakora amatuko atato, abakoboreta. Na abakoso obo abako bono akoroka oyo monyuomi akoroka abako, bang'ina moke mbari gokora gento ki eke, mbari kobareta, mbana barabera iga, bakoreta bokima boria kobwaretwa iga sobo momura, momura oria tari koboria. Inki ataboriera? Boria nkomomanya bwacha. Bono abana aba baira mosubati omwabo ensemo kobaikire endagera iga, bamoboria ng'a Inee, omomura oyo ngochia are mogondo? Monto nara. Erio atarenge koboriera, ekiagera nere bwachete komanya, Inee, ngochia are mogondo? Onye tabachieti mogondo, kobakoirania eriboti, obokubu nabwo borasibwe, nabwo bogokwa. Lakini rende ogotebiwa ng'a yaya nomoremi, basi bairanie eriboti ng'a ki? Omonto nara. Yaya omongwana oyo omoremi. Omonto nara omochie oyo. Oyo omoremi, eh. Bono bono timanya ng'a ning'enderere. Nyuma otaragenderera gochia motwe, nare korairana ase omomura mbwate igaa rero, aye omwancha omorigereria o Ndisi TV, ndamoboria, enchera amoroche nabo are omomura omoke bw'emiaka eye ya rero, eye mwaroka mwakagoroka ng'a gose di teacher ndo digital. Inki gekogera okororekana ng'a mbwanchete ekegusii? Nsababu ki? Inki kegosegetete mpaka okare ase abagaka gati bagokwana igoro ya enyiomo enkoro nainwe mokare sweetheart. Inki kegosegetete mpaka bwanchete ekegusii? Oratebie omogusii ategerere naki inche ng'anchete ekegusii sababu neye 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 naende inki gekong'usete gochia ase ekegusii. Mbuya mono ase riborio erio, na mono mbuya mono omogaka ase ogotomanyia amang'ana amaya buna ase okoro yaito. Twanyorire obosemia obonge erio tochie komanya ng'a ekero tore ase ebinyoro biaito, amang'ana na amange. Abeire kagoturutumbwa, ebinto na ebinge biabeire bigosarigwa anene mono ase ensemo ye chimbwa chiaito na mono naki tokonyara kwebeka. Naki gekoera tobwate amo, toratebe buna chisokoro chiaito chiaretire okoragereriwa, ekiagera amang'ana naro akoba kogokumia ng'a amang'ana ki aya. Ko bono, inche ng'anchete omonwe oito bwa ekegusii. Ekiagera ekero ogokwana omonwe, ekero ogokwana omonwe ogo, teri omonwe bwoka gwakwana, ko bono, nonye na ebinto buna bono ebiye, ebinto buna ebimunu, chinse chinseka, na abande buna aya. Aya na nagocha, ayamo yabo, eyari tokonyara gosanga, nonye na amariogo buna aria bono mbagototebia akomenta obonyamansi bwaito. Ebi bionsi nabo bire ase omonwa ekero togosanga. Enga buna ekero okogamba ase ekerumbasi, ogochara kogamba ase egambo eyio, amang'ana aria onsi ayakorwa ase ebi ebinyoro ase ase ensemo yabo. Onye buna bono bagotonora onye na ebikombe, ekero togwancha omonwa obo, etogwancha kera ekemo kiabo goika amariogo abo, goika chindagera chiabo. Bono ekero tokoirana ase ekegusii naro twatebire ng'a tiga ngototebe kweriserera ekegusii, buna bono amang'ana aya amaya omogaka onde atubekeire, nabo okonyora mosiko twatebire ng'a kai ebiee ebi biare gotumeka koreta endagera, inee ng'a oria oratoroserie ebiee buna ebi, abaturi ngai bare batoroserie ebinto binga buna ebi iga na biria, bitakeire. Bono omonwe oito bwa ekegusii, teri omonwe bwoka ekero togokwana omonwe buna oyio, ko bono nayande amange aywo abisegete ase chinkwana echi iga chiaito. Ekero tokwegerera amang'ana aya, amariogo aito, na mono chindagera chiaito, amatunda aito, ebi nebimo biabo toranyare korosia nonya na echiiro, buna bono chinsugusugu. Mbuya mono sana omorigereria o Ndizi TV, nengaki ende naende twaikire ase tokobeka energy, yaani okogoteba buna ki, twabekire entobo monwe ake, yaani twaikire energy. Naende tokoirana omokubi onde ogocha, ntokoretera ayande. Kwaigure omosae oyo ore iga iga, iga agoteba ng'a iga nchete ekegusii eke ase eng'encho naroche nkere gie chinguru mono ase eng'encho ekero kwanchete omonwe oo mbweanchete. Eh, ntobe abanto togokabesa ebinto na ebiaito bire oo ebi'engencho. Tiga tomerane naende.